Antusiasme masyarakat Bali menyaksikan drama gong lawas masih sangat tinggi. Hal ini membuktikan bahwa seniman drama gong lawas masih dicintai. Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025 resmi ditutup pada Sabtu 19 Juli 2025. Pelaksanaan PKB menjadi motor pelestarian budaya dan penggerak kemajuan perekonomian di Bali. Tak hanya itu, PKB adalah sarana untuk menjaga budaya, adat dan istiadat di Bali. Berbagai ajang kesenian dan budaya mewarnai PKB selama sebulan penuh. Salah satunya pementasan drama gong lawas yang sukses menghibur ribuan penonton yang memenuhi panggung terbuka Ardha Candra Art Center, Denpasar, pada tanggal 2 Juli 2025 lalu. Rasa syukur dan ucapan terima kasih disampaikan Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana, di sela-sela kegiatan syukuran di Puri Gandapura, Denpasar. Pihaknya menyampaikan, antusiasme masyarakat Bali, terutama pecinta drama gong lawas, sangat tinggi. Ini membuktikan bahwa seniman drama gong lawas masih dicintai masyarakat. Puniki kan wantah titiang sareng sami wantah berpartisipasi ring program Pemda Bali nangun Sad Kerthi Loka Bali. Pastika sampun ngajegang seni budaya Bali sapunika. Titiang marasa ngayubagia pisan. Dumugi sangkaning program nangun Sad Kerthi Loka Bali puniki, seni budaya Bali raga sayan ajeg kapungkur wekas. Nah, sios ring punika taler, nénten lali titiang ngaturang suksma majeng ring semeton-semeton titiang sakasami, seniman sakasami, sané sampun sida berhasil ngamanggihin penghargaan puniki, ngamolih penghargaan puniki, kénten. Nah, taler titiang ring galah sané becik puniki ngaturang selamat lan sukses Pesta Kesenian Bali 2025 sampun sida mamargi antar satu bulan penuh, kénten. Malih pisan titiang ngaturang selamat lan sukses. Sukses PKB 2025, ajeg seni budaya Bali. Selain sukses tampil di PKB, rasa syukur juga dipanjatkan karena salah satu seniman drama gong lawas, Ida Bagus Kartika, mendapatkan penghargaan Adi Sewaka Nugraha dari pemerintah Provinsi Bali. Selain tampil di PKB, drama gong lawas juga akan pentas di dua tempat, yakni di Puri Jero Kuta Denpasar tanggal 23 Juli 2025 dan Puri Keramas Gianyar 25 Juli 2025. Andika, Bali TV.